Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, aijja argwá hóbor házir ói, házir onorare. Illa Gazzar babut agottú hoiyum, Middle East or gín. Yá bade Iran loi taallukot goródde nori hoiyum, ba mazottu gorí onorare illa Venezuelar babute zin ehón mamala soler, íin edde ar hás gorí Donald Trump ottu aró noiya dec ókkol, zaga ókkol kobza goríbo hoiyóre zin Donald Trump ottu direct domki diye officially, ínor babute hoiyum bái. Onora foila cúruttu Gazzar babute hoiyum bái, nizara to Gazzar mazé aijjó foijjonto hamla ókkol gorér, onora report só. Zine zine manúic ókkol gáil ór, ar endilla mara za diyo beca beci asé. Gazzat ehón reality ehón Gazzar mazé soler de, yián óilde Israel lagatar hamla ókkol gorát asé. Gazzar mazé manúic ókkol dine dui zon, fañs zon, 10 zon illa mara zar, gáil ódde asé. Yá bade ehón hána loi beca beci Gazzar manúic ókkol duk far, mousom loiyóre beca beci manúic ókkol duk far. Illa mas dóribolla bóli doriyat lamai de, illa manúic ókkolore mas dóre de manúic zaillari. Íinoré Israelor fous ókkole kidnap gorí felar. Manúic únore doriyat lamai dile, órattú jahaz aiyér, ship aiyér, tará dóriyóre Israelot loi zargói, Israelot di felar. Te endilla Gazzar manúic ókkol sair mikká duk far, hána loi, faní loiyóre, ar mousom loiyóre beca beci duk far, ar Israele lagatar hamla ókkol gorát asé hoçé Gazzar mazé aijjó foijjonto. Tobe aijja házir alok alok hóbor ókkol beca beci asé, tolla añí beca beci lamba no gorí, onora yá West Bank or babute hoiyum. West Bank or mazé uggwá Nablus, West Bank or elakar mazé Nablus hoiyóre ekkán cóhor asé, cóhorot uggwá journalist ore onora greftar goijjé, onora zibá dekkóra, ibáre greftar goijjé 9 mac, 9 mac bade bái ibáre eri di félaiye. Ibár honó hosúri no bái, ibá uggwá journalist. Israele sirif Filistini manúic ar journalist, Israele zin zulum ókkol goré, inore duniyare dahá diyanolla buli ore greftar goijjé, 9 mac bade eri di, onora só, ibár halot hondilla bái. Hondilla mani leça ói giyói. Mani hondilla to, ibáre hondilla zulum goijjé fán lage Israele ziyólor mazé, onora yián loi buzi farór bái. Mui mani Israele beca beci zulum ókkol ziyólor mazé Filistini manúic ókkolore gorér de yián saf gorí buza zar bái. Tobe sirif yián no. Yá bade onora só arekkán, ziyánor mazé saf gorí dahá zar, Israele aijjó foijjonto West Bank or mazé gór duar ókkolore aijjó foijjonto bángat asé bái. Filistini manúic ókkole zin aijja beci furan hella gór ókkol, tará badda dinna gór ókkol tará banai attai ki aiccé, endilla gór ókkol aijjó Israele asanor sáte báñgi felar bái. Zine zine Filistini manúic ókkol beca beci hocto loire, hocto ókkol far, duk ókkol far bái. Ekkán báñgi felar de, báñgi felar, hoilla ocánti lage bái. Tará endilla cúndor zindigi háçar de manúic ókkol, tarár gór ókkolore zodi Israele zai báñgi fela bái. Buzó né? Toi arekkán report só. Toi report ziyán asé, yíanor mazé hoódde Israele, mani settler ókkole de ar Israelor army ókkole, IDF ókkole West Bank or mazé bái, ze West Bank or mazé honó group nái. Honó Israel buli hótara ódin dilla honó group nái. Ei West Bank or mazé yó 270 zon foijjonto manúic sirif 2025 or mazé mari félaiye, ek bosóror bútore 270 zon. Tobe ei zaga yíanot West Bank or mazé 270 zon to manúic mari félaiye ek bosóror bútore. Tobe 2795 zon manúic gáil, mani 3000 foijjonto manúic gáil goijjé Israelor zin public ókkol asé, settler ókkol asé, Yahudi ókkol asé, zine Filistini manúic ókkolor hamla goijjé de. IDF ókkolor din miliyóre, military de public miliyóre Filistini West Bank or mazé manúic ókkolor hamla gorónor zoriya 3000 foijjonto manúic gáil óiye, 270 zon foijjonto manúic mara giyé bái ek bosóror bútore bái. West Bank hoódde zaga yíanottú honó uggwá mani Israelor hélaf kessú gorédde no, honó Hamasor group ó nái, kessú nái. Israelore hamla gorí félar. En zagar mazé Israel gór duar báñger, manúic ókkolore marer, yá bade zaga kobza gorér bái. Israelor asól moksod óilde Filistini ókkolor manúic ókkolore mara, kobza gora bái. Sirif asól moksod yían. Noóile Gaza mazé 70,000 foijjonto uore manúic mari félaiye bái. West Bank mazé ze zagar mazé honó hosúri gorédde manúic nái, Israel hélaf kessú gorédde manúic, e zagat manúic maranor moksod ki? Toi bái, onorar muúntu añí total report loi aiccí, total ek dinor no bái, ek macor no bái, ek bosóror no, total report yían óilde bái 77 bosór foijjonto. 77 bosór, 1948 Januarir 7 tarík lóti mani illa Israele zulum gorédde mani aijja e foijjonto 7 tarík zibá giyé onora hoi faro. Ibá foijjonto Israel bái Filostinor mazé bóle endilla 77 bosór uggwá din falon goijjé Januarir 7 taríkka. 77 bosór foijjonto Israel ki goijjé de, zulum goijjé de Filostini manúic ókkolore. E zulumor mazé bái endilla 1,70,000 foijjonto Filostini manúic mara giyé bái. Hodún? 1,70,000. Sirif 2 bosóror bútore bái Gaza mazé 70,000or uore manúic mara giyé. Yá baade illa 75 bosóror mazé aró 1 lak Filostini manúic ókkol mara giyé. Aijjó foijjonto Israelor ziyólor mazé beca beci Filostini manúic ókkol asé bái. Filostini manúic ókkol hoóde Israelor ziyólor mazé asé. Toi bái, añára ekkán jinis báfo sai. Toi ekkán jinis buzá za de Israele 1960, sorry, 1948 foijjonto, ei foijjonto Israele Filostini manúic ókkolore marat asé. Yar age no mare de no, ma Folostinor zulum, Folostinor manúic ókkolore Israele zulum solé de aijja no bái, 1948 foijjonto, 8 lóti in zulum cúru, Folostin ókkolore zulum, mara, dóra in cúru, bout lorai ókkol soli giyói Arob dec ókkol loi roddo. Buijjó né bái? Kintu Yurop edde Amerikar support dóri Arob dec ókkol hári zagói dibo fottek bar. Buijjó né bái? Kintu 77 bosór foijjonto zulum, 1,70,000 or uore foijjonto manúic mara giyé bái. 1,70,000 ki manúic, Folostini manúic, musolman bái. Kintu honó musolman ókkolottu aijja sinta dó no lage bái. Sirif 2 bosóror bútore bái 75,000 foijjonto Folostin manúic mara giyé bái Gazar mazé. Uin to total gura Folostinottu mara giyé de bái. 1,70,000 foijjonto manúic mara giyé. Toi bái, onoráttu fúniyóre kúci laibo de ekkán hóbor loiyóre onorár muúntu házir ói. Toi bái, hás goríyóre report mutabek, Israelor news channelor report mutabek, illa, mani Israelor endilla 74 zon foijjonto endilla ki ókkol, military ókkol suicide, nizoré nize mari félaiye bóle bái. Nizoré nize mari félaiye de hozon? 73 zon foijjonto. Zeéñtte jong cúru óiye lóti e foijjonto 73 zon Israelor military bái nizoré nize mari félaiye de, nizoré nize mari félaiye de bái. Buijjó né bái? Toi bái, report or mazé yián hoiyé de, yále jong cúru óiye lóti e foijjonto 279 zon kucíc goijjé moribálla bóliyóre uñsi félaiye. Mani, illa nizoré nize suicide ói mori zaibálla bóliyóre kucíc gorédde. Kucíc gorédde, fool ói giyói de, fool ói giyói de, nizoré nize mari félaibolla bóli kucíc gorédde. Illa 279 zon foijjonto asé, ziínoré Israele ruki félaiye, kintu toóu 73 zon foijjonto Israelor military bái ki gorá giyé, nizoré nize hótom gorí félaiye bái. Tobe Israele ze zulum ín solaiye, ei IDF ókkole ze zulum ín goijjé Gazar mazé bái, e zulum ín tará bái, tarár fúa fúa mazé aza goijjé, gura gura Folostini manúic ókkolore mara, dóra, haça, sira, ín bái tará zeto mazé jong ín gorí aiyé goi bái, to tará fúa fúa mazé ín deké, tará íne cánti gorí gúm zaito no de. Toi tará ín zeto mazé deké tará gúm zai no fare bái, tará nizoré nize fool ói zagói, fool ói tará nizoré nize hótom gorí féla. Nizoré nize hótom gorí féla. Endilla 73 zon foijjonto mara giyé bái jong cúru óiye lóti. Ziíne Gaza mazé genocide goijjé, zulum goijjé, ín tará nizoré nize bordac gorí no farer abar. Kintu goijjé de Folostini manúic ókkole bái, aijja taráre Allaye gúm zaito no der. Buijjó né bái? Tobe Israele Lebanonor uore hámla goijjé, hámla gorónor zoriya uggúa manúic mara giyé, ar uggúa manúic gáil óiye bái, Lebanonor Ministry of Health officially report mutabek uggúa mara giyé, ekzon gáil óiye. Añí video dekkí bái, direct ekkán garir target gorí drone loi ki goijjé de, hámla goijjé de bái. Hámla gorónor zoriya ekzon mara giyé, ekzon gáil óiye. Israel aijjó foijjonto Lebanonor uore lagatar hámla ókkol gorát asé, Gazar mazé hámla ókkol gorát asé, West Bank or mazé kobza gorát asé, illa gór duar bángat asé, luksan gorát asé bái. Tobe onorá añí Venezuelar babote hóbor ziín asé, ín hoiyum bái. Házir onorá só report. Report or mazé ki hoódde bái, Donald Trump ore dómki diyé de, warning diyé de Venezuela zibá internal, ki hoiyé, president boinné de asé, íbaré dómki diyé bái, maiyafuain onorá zibá dekór, íbaré hoiyé de hondilla hoilé, tui zodi añárar hotáre no manó de óile, Amerikaye zendilla hoó, Amerikaye demand zendilla goré, zendilla hoóilla fura no goró de óile, abar hámla goijjum Venezuelar uore, en dómki diyé bái. Dekkó né bái, iín bekkín gundagiri. Bái, beci zoruri hóbor ókkol asé Iranor babote, onorá iín ki hoi félai bái. Toi bái, ki hoiyé de, hotá zodi no manó de óile, aijja president boinné de asé, íbaye zodi añárar hotáre no manó de óile, Amerikaye zendilla demand ókkol goré, endilla no goré de óile, endilla no mane de óile, Amerikaye abar Venezuelar uore hámla goríbo, en hoiyóre bái dómki diyé bái, zibá yar noiya internal president boinné de asé íbaré, Donald Trump or torfóttu. Toi bái, yá bade bái Donald Trump or torfóttu nize bade ekkán tweet gorí, onorá só Twitter, Donald Trump or official tweet. Yíanor mazé hoiyé de Donald Trump e illa ki goijjé en hoilé, añáráttu hotágan hoité beci kúci lager, honnán en hoilé, Venezuela ye ehón razi óiye de hondilla en hoilé, illa 30 yátoba 50 million foijjonto mani barrel hoiré uggúa, tará uggúa tel mafe de uggúa limit asé. Zendilla añára dán soil mafe, dán mafe de uggúa ari, illa tel mafe de uggúa iya asé, íba loiré 30 ottu 50 million barrel illa tel dibo hoiré mani Venezuela ye añára loi ki óiye, ki borabor mani agree óiye, en hoiré mani Donald Trump or torfóttu. Hín buzá zadde Donald Trump e ze zinísolla bóli kucíc gorí óre Venezuelar uore hámla goijjé, yían kamiyab óiye bái. Asól moksód óilde Venezuelar tel bái. Venezuelar sirif telor zoriya bái ekkán decór president ore gura kidnap gorí félaiye de. Kiyór zoriya bái? Sirif telor lalsi. Buijjó niya? Sirif telor lalsi uggúa Venezuelar president ore ki goijjé, giya goijjé. Yá bade ze sibar noiya boinné íbaré dómki diyé. Tobe ekkán ziníc buzá zadde Donald Trump or dómki ar Donald Trump or haz ziyán asé kamiyab óiye, kiyólla hoilé, ziínor zoriya ehón Venezuela razi óiye Amerikar fúañti ki goríbolla bóli, Amerikar tel besibolla bóli razi óiye. Tobe Donald Trump or torfóttu aró demand raikké de hondilla hoilé, China, Russia, Chinare nelai di félaibolla bóli decóttun. Caina Racia loi honó códori ókkol nogoríbolla buli dhimán raikké, en hoiyóre Donald Trump or torfóttu oinno report or mazé lok fa giyé bái. Dekkón bái, guñça ekkán dec, ze decé Caina, Racia, Iran loiyóre gom din lakkán decóre guñça Amerikare uzu gorí félai de, president bodoli félai dibo. President bodolile mottor Amerikar ikko zagói foribó. Amerikar ikka nodóre Amerikai hoódde añáre abar hamla gorí dibo. Buzzón né, hoilla gorí gundagiri bái, dekkón nizor ikka gorí, hoilla gorí nizor ikka, nizor maincé manúic banaibálla buli kucíc goré, sóbai uggwá president ore kidnap goijjé, yá dusra president ore ki goré, domki der bái. Sirif telolla, thiañlla buli bái, dollar hamaibálla buli goré. Toi bái, onoráre hoilam de híndilla óiye de borabor, onorá só direct Donald, Amerikar torfóttu White House, Amerikar White House bái. White House e de ziyánor mazé zongor babute ki goré bái, faisala ókkol goré de híndilla White House or torfóttu, Amerikar office or torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, añárattú military action hoó de íba hámica añárar ekkán option, Greenland ore kobza goríbolla buli añárar ekkán option. Mane Greenland ore kobza goríbo hoiyóre bái, niya hoó de bái, direct military action, zilla Venezuela ma military action goijjé, inda military action loiyóre, military hamla goríyore óileyo añára Greenland ore kobza goijjum. Ki bái, Greenland, ya Venezuela goijjé, Greenland hoó de bái Denmark or uggwá island, dhoóñr island. Ei island íbareyó Donald Trump, Amerikaye kobza goríbolla buli kucíc goré bái. Te fura duniyai Venezuela re goijjé de bái, niya mazé tomar fura duniyai nizam mari táikke de yián deikké bái. Zin decór public ókkole bái support no goilleyo fura duniyai manúic ókkole, government ókkole zin asé bái, Donald Trump ore dhoraiyóre nizam mari táikke de yián ore dekíyore. Ehón bái Amerikaye ehón Greenland ore kobza goríbo hoiyóre hotá ókkol hoór bái. Greenland ore kobza goríbo hoó de bái, sirif ete hotá loi no, mocora gorí no, direct military action loi añára zodi Greenland zodi no de dóile, Denmark e Greenland zodi Amerikare no de dóile, añárar military option asé, añárattú military action lowa foilleyo loiyum, tuáñra añára ki goijjum, Greenland ore kobza goijjum. Toi bekkún bái, añí onorare hoilam de, aijja Venezuela loi goijjé, hailla Arkán loi goríbo. Tarfor din yián loi goríbo, Arkán loi goríbo, yián loi bade Arkán loi goríbo. Yá borabor onorá só direct Amerikar torfóttu uzu uzu domki dedde, uzu uzu domki dedde, Greenland ore kobza goríbo hoiyóre. Toi bái onorá báfo, endilla óibo de solibo de. Toi bái, endilla zeto mazé hotá ókkol hoiyé ar domki ókkol der Greenland ore kobza goríbo, onorá Greenland hoiyé onorá ziyán hottú ziyán land dekóra, sói mazé yián fai na. Toi Europe or torfóttun ar endilla France, Germany, aró beca beci Europe decor mazé zin dec ókkol asé, tarár torfóttu hoiyé de hondilla, mani Amerikare hoiyé de hondilla, bilkul Amerikaye ziyán statement jari gorér de Greenland ore kobza goríbo hoiyóre hotá ekkán ziyán hoór, yián bilkul hótom gorí félo, yián bilkul no hoiyó, en hoiyóre hoór. Toi bái, Greenland zibá hoó land, íba óilde Denmark or uggwá island. Toi bái, íbar mazé manúic ókkol táke, tarár torfóttun fusár gorí saiyé, tuáñra ki Amerikar zaiba goi naki Greenland or hísabe, Greenland ziyán asé Denmark or hísabe tákiba. Toi public ókkol beci, bout public ókkole hoiyé de, mane 90% or uore foijjonto public ókkole añára, añára diya cántit así, añára Denmark or elaka hísabe tákibo. Toi bái, Amerikar torfóttu kintu furafuri kobza goríbolla kucíc gorér, kintu bái, Europe dec yó, Denmark hoó de bái Europe dec, Venezuela na Latin America, Amerikar oda ki o side or dec, kintu Europe dec bái Denmark. Toi Denmark Europe or dóri ki asé bái, Greenland asé, land asé, íba yó Europe or elakar fore de elakar zaga bái. Toi bái, endilla Europe dec ókkole beca beci kucíc gorér, Donald Trump e ziyán boyan dedde asé, bar bar Greenland ore kobza goríbo hoiyóre hotá hoódde asé, yián ore lari félaibolla buli hoór. Ar onorá ekkán só, Amerika to hoilla himmot bariye Venezuela t gorí bade fottí decor mazé military action goríbo hoiyóre ki ókkol der, domki ókkol der, zendilla ki gorér, Greenland ore yó domki der. Ar Europe dece sáf gorí mana goijjé, yián Greenland hoó de yián Denmark or, yián honótte Greenland hoó de zaga ziyán asé, yián honótte besa no zaibo, yián Amerika honikka besa no zaibo, yián Greenland or zaga, Greenland or manúic ókkolor zaga, en hoiyóre bái, Europe ókkole hoór, ar hás gorí Denmark e hotá yián ore hoór. Yián añárar dec, añára yián ore bilkul besibolla ijazot no dim. Ar Amerikaye zodi endilla kucíc gorér dóile, añára ki no goijjum, Amerikare dibolla bilkul añára dilottú ki no goijjum, Greenland ore eri no diyum. Añára mone hoilé Amerikaye ziyán goríbo gorók goi, añára Greenland hoó de yián bilkul Amerikare no besiyum, no diyum. Engori sáf gorí ore Denmark ottu mana goijjé. Ar Europe dec ókkole yó hoiyé de hondilla Amerikaye bar bar ziyán Greenland ore kobza goríbar hotá hoór, yián ore bon goríbolla buli ore hoiyé. Toi bái, hás gorí Iranor babote beci zoruri hóbor ókkol asé, yá bade bái Yemenor babote kekkán gorí hóbor asé, onorá ahi foijjonto hámaká sai lamba óileyo. Toi bái, hás gorí Iranor halot beca beci hóraf ói zargói, kiyólla hoilé onorá só yián loi sáf gorí buzi faribá aró. Yar age Indiattún hoiyé, yá bade Australiar torfóttun nizor decor ze manúic ókkol asé, inore hoiyé de Iranottú neli aizó goi. Iranot tuáñra zeéñtte zeéñlla faro éilla zoldi neli aizó goi bái. En hoiyóre Australiar torfóttu, Australiar decóitta zin Iranot asé, inore hoiyé tuáñra Iranottú neli ore te ki ói zagói, aizó goi, en hoiyóre hoiyé bái. Kiyólla hoiyé bái, yiánottú ki buzá za? Ki Iranor mazé protest gorér de manúic ókkol asé, ine ki Australiar manúic ókkolore maribó de? Ki nozoriya neli zaitó goi hoó de? Kiyólla bái, hás gorí ore en time or mazé yá ehón Amerikar di zare furafur toiyari gorí félaiye bái Iranor hamla goríbolla buli ore. Ei yiánor dhor hoó de, yiánor dhor hoó de. Amerikar di zare zodi hamla gorí dile óite fare Australiar decóitta morit fare. Buijjó né báin? Te ekkán jinis sáf gorí buzá de báin, Australiar torfóttu nizor decór maincóre officially dhakon mani ekkán jinis sáf gorí buzá de báin, honnan hoilé Israel edde Amerikaye Iranor hámla goríbolla bóle toiyari gorí félaiye. Toiyari gorí félaiye. Te báin, iín Australia ziyán dehór, yían óilde Amerika loi beci cúndor dustó. Iín Australia aró oinno oinno dec ókkol asé, dustó dec, cíinore Amerikaye agottú hoói de féla. Mane añára hámla goijjúm en hoiyóre báin. Onoráre añí bútoror hotá hoóidde. Óile fare, noóile fare kintu. Ílla hoói dile mottor decótte, mane ze decór hoó, e decór sorkare ki goré? Nizor decór pablik ókkol ziín asé Iranor maze, íinore nelai félaibo asté asté. Nelai félaile mottor Amerikaye hámla gorí dile Australia citizen ola, mane Australia decótte loi no moribó. Ziín Amerikar dustó dustó ziín dec ókkol asé, ítarar decótte zodi Iranor bútore táke dóile, tarare dhahai félaibo. Buijjó né báin? Decótte dhahai félaile mottor, baade Iranor uore hámla goille mottor Iranor manúic ókkol mara zaibó. Buijjó né? Iranor luksán óibo. Baade decór honó manúic mara no zaibó. Kiyólla ítara agottú loi dhahanor zoriya, hóbor agottú loi de féla dibo. Ai zabe. Te báin, ekkán jinis yián to aró sáf gorí buzá de, Iranor uore ze honó thaimot hámla óit fare. Buijjó né báin? Kiyólla hoilé, ziín Iranor ki ókkol, elai dec ókkol asé, Iran hoó, sorry, Amerikar elai dec ókkol, gom gom dec ókkol asé, ziín Amerikar loi beci mili zuli táke, éilla dece zodi báin, ítara, e decótte mane dhahai félonor mani óilde, Amerikaye kessú ne kessú ítarar bútore bútore hotá hoiyé hámlar babote. Étolla bóli ítara decótte manúic ókkol dhahai félar de báin. Noóile Iranor bútore aijjó foijjonto protest gorér manúic ókkole, kintu beca beci no gorér. Eddúr no gorér, manúic dhaki féla foré de éilla ki no gorér, protest no gorér báin. Kintu hámlar ín sombabona ziín hoóra, ín sáf gorí buzá zar Iranor uore hámla hámaká óibo de yián báin. Te báin, hás gorí e hálot iín soler de thaim Iranor army chief, ya IRGC chief, ze army chief, fulicor chief ókkol ziín asé dhoóñr dhoóñr, ítarar torfóttu sáf sáf boyan diyé de hondilla hoódde mani, añára ziín baár decór maze propaganda ókkol soler, Iranor opposite hotá ókkol soler, añára íinor juab di zaiyum, yá baade añára honókka de hámla ódde óile yíanor juab dibolla bóli toiyar así. Mani ínolla bóli añára already ki hoiyé, mani army chief zibá asé íbaye ki goijjé, ínoré mani nizor decóre basaibólla bóli óre, buijjó né báin, ki goijjé, mani ki goijjé, ready gorí aijjé. Yá baade añí mani Irane yó ki goijjé, mani warning diyé de hondilla hoilé, añárar decór hélaf ze honókkan ciz zodi hoódde óile yíanor hélaf añára juab di zaiyum. Ar añárar decór army ziín ki asé, IRGC ókkol asé, army ókkol asé, furafur ki asé, ready asé. Ki óibolla bóli, ze honókkan somosya ódde óile añárar decólla bóli óre, íinor juab dibolla bóli óre, mani Iranor honókkan somosya goittó saádde óile íinor juab dibolla bóli óre, añárar decór army ókkol ziín asé furafur toiyar asé, en gorí báin, Iranor torfóttun army chief ar endilla ziín fulicor dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, endilla ítarar torfóttun juab diyé, sáf sáf juab diyé, hámlar juab dibo hoiyé, honókka de gorédde óile yíanor juab dibo hoiyé. Te báin, Iranor hóbor hoór hísafe Iranor bútore ziín protest gorédde asé, ítarar babote kessú hóbor támakka hoó foribó onoráre. Te báin, onorá só report or maze Iranor intelligence ókkole báin ehón ki goijjé hoilé, ziín protest gorédde manúic ókkol asé, ítarar uottú mani ki ókkol ura cúru goijjé hoilé, drone ókkol loi nozor rakér. Ziín protest gorédde manúic ókkol asé báin, ére ze beci hodún protest gorédde manúic ókkol asé de, ére beci cá, iín de Amerikar de Israelor thiañ diyé de ítarare protest goríbolla bóli óre. Te báin, ítara protest gorédde ére, ítara to ziín hoó forer, protest, Iranor supreme leader hoódde protest gorá sóiyi. Protest gorá sóiyi, ín golot noó. Te protest báin ziyánolla gorér yíanolla gorá foribó to. Yá mani supreme leader ore bodolibólla hoór, supreme leader mori zouk goi en hoiyóre hoór, supreme leader hóraf en hoiyóre, supreme leader galali gorér, ín ki giyani ki? Ín uggwá protest gorá asé niki? Te báin, ín Amerikar de Israel beca beci thiañ ókkol der tarare ín goríbolla bóli óre Iranor bútore. Étolla tará ín gorér, étolla bóli Iranor intelligence ziín asé báin, ítarar torfóttu ziín protest gorédde manúic ókkol asé, ítarar uottú ki ókkol solar, drone ókkol solaiyóre tarar uore nozor rakér. Ér bútore hodún ki asé mani protest gorédde nizamot protest gorédde asé, ér bútore ar hodún ki gorér báin, garir maze oin dórai der, marketor maze oin dórai der, rastar maze zare fare tare marer, dórer, guli ókkol loi on gorér, bout óile duk ókkol gorér. Índilla ítarare ki gorér báin, nozor rakér. Índilla hon hone gorér sar. Uottú drone loire saádde luksán hone gorér, decólla bóli luksán hone gorér, ar cúndor gorí protest hone gorér. Te cúndor gorí protest gorédde óile ítar honó somosya nái. Índilla zodi ki gorédde óile oin dórai dile garir maze, muúntu marketor maze ki gorédde óile luksán gorédde óile, muúntu ziyán fai báñgi féladde óile, te íte báin íte protest gorédde noó. Íte óilde Amerikar de Israelor ar Yurop dec ókkolor thiañ loiyóre íte Iranor luksán gorédde. Buijjó né báin? Ki gorédde? Iranor luksán saádde, Irane Amerikar de Israele zeén hoór eén gorédde nizor decór bútore báin, ílla beca beci asé, beca beci asé. Tolla bóli Irane ki goijjé báin, yián sáf beci cúndor ham goijjé. Asól hosúr bon honnúa íba tuwai dóri faribó. Yá baade ítare borabor dhanda di faribó. Amerikar de Israelor thiañ beci deri fán hátto, baade dóri dhanda dibó, baade ot faibó. Te báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor, hás gorí Iranor torfóttun uggwá manúicoré fáñci de félaiye báin, zibáye Israelolla bóli jasusi gorér. Iranor bútore táki, Iranor hái, Iranor loiyóre thiañ der mottor Israelolla buli jasusi gorédde báin Iranor bútore. Toi báin zin manúic protest gorédde onora ehón foila report hoi félaiyi, íin manúic endilla Israel der Amerikaye thiañ der, tará decór bútore thiañ ókkol manúic ókkolore di diyóre, lalsi di diyóre protest ókkol gorábar. Buijjó né báin? Toi endilla ekzonore mani yar age loi dóijje, ítare beca beci mani ki ókkol goijjé, investigate goijjé, yá abar ehón sabit óiye de hondilla hoilé toi fusar asar goijjé, bout kessú no goríbo né, ítattu hotá ín nelaibólla buli, toi ín nelaibólla buli bout kessú goijjé, ba ítattu hotá mani loiyé ói, añí Israelolla buli re, Israel de Amerikalla mani añára thiañ der de yíanolla buli añí ki goijjí, tarálla buli jasusi goijjí, jasusi mani Iranor commander ókkolor maijjé, yáto commander ókkolor jankari ókkol share goijjí, bout kessú asé jasusir mazé. Toi ín goijjí de yían ítar nizor gala bazi, ílla beca beci jasus ókkol zinor dóijje, ítara nize bazi accept goijjé, añára goijjí, ín hoi accept goijjé, yá abar taráre hoçé diyé báin. Eçé to, rosir uggúa gola no dókora, íbar diyé secondor bútore uore. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr ar zoruri hóbor báin, ei report yían ziyán dekór báin, yíanor mazé hoóde Israele mani Iran loiyóre añára mani Israele Iran loi bilkúl ki no sai, zong no sai, en hoiyóre báin Israele Amerikar de Raciare hoiyé. Israele honókkan zong no sai, en hoiyóre hoiyé báin. Tobe yían loi sáf gorí ki buzá za, en hoilé sáf gorí buzá za de Israele de Amerika miliyóre Iranor hámla hámaka goríbo. Kende hámaka goríbo. Toi onora hoóde report or mazé to zong no sai en hoór, añí hoóidde hámla hámaka goríbo. Mazé confuse óilde báin yar ageyó Iranor mazé zibá hámla goijjé. Báin Donald Trump or torfóttu ki hoiyé, añára hámla goríbolla no goijjúm, en hoiyóre hoiyé. Israele hoóde añára Iran loiyóre zong no sai. Amerikaye hoóde Iran loiyóre zong no sai. Kintu en time or mazé báin Iran loiyóre munafiki goríyóre Amerika de Israel miliyóre hámla goijjé. Toi exactly foilar íbar dóil Israele mani kucíc gorédde honnán hoilé, ehón Iran toiyar asé, ready báin, zong goríbolla buli Israelor hélaf. Étolla buliyóre mani Israel de Amerikaye zodi en hoiyé, añára zong no sai Iran loi, en hoilé Irane ki goríbo, ze misail engori wá wá gorí tuli aijjé Israelor ikká, ei misail ín lamai félaibo báin. Lamai félaile mottor Israelor uore hámla gorí dibo. Ín óilde kintu Iran ottu e báin, Supreme Leader kintu hailla hoi félaiye. Supreme Leader e onora hailla no furukkan dahái de Supreme Leader tweet yían mok kendilla hoiyé, ducmone hámla gorók yá no gorók. Hámla gorók yá no gorók, añára fura fura toiyar así zongolla buli. Hámla goilleyó añára toiyar así, hámla no goilleyó añára zongolla toiyar así báin. Kiyólla hoilé Iran salak ói giyé de, foila uggúa zibá zong goijjé, íbar mazé zong no goríbo hoi, hámla no goríbo hoi bade goijjé de báin. Yá yó Israele fura fur. Onora report sailé, onora report añár zin Iranor babote fúnile onora kiyal no gorá, Israele fura fur hámla goríbolla buli gúrai gúrai, sairó hoto gúri báin toiyari gorí félaiye Iranor uore hámla goríbolla buli báin. E hotá yían hoón mani báin 90% ói giyé goi Israele hámla goríbo de yían báin. Yían ei endilla hóbor foila solaiye Israel de Amerika miliyóre. Hámla no sai, hámla no sai, Iran loi añára zong no sai, zong no sai, zong no sai, en hoón mani hámla goijjé de báin. Yá yó báin zong no sai, zong no sai mani hámla hámaka goríbo báin. Foila yían loi sailé borabor miler hámla goríbo de yían. Toi báin, añí onora Yemenor babote ziyán hóbor hoóir yían óilde báin hondilla hoilé onora yar age hoiyí. Endilla Dubai edde Saudi Arab, Saudi Arabe mani government ore support goré, baade endilla Dubai STC hoiyóre uggúa group asé, zibá óilde Long From Southern baade Transitional Group Council, hoómmo de, sorry, Council hoiyóre STC. Toi báin, group ibá zendilla Sudanor mazé endilla RSF ore support gorónor zoriya hodún manúic asé, marat asé RSF hoóde group ibá, ibá endilla Yemenor mazé uggúa group ore endilla ki goijjé, Dubai banaiyóre, eçe endilla ín goraba zong, endilla maramari diya bar báin. Toi zibár uore Saudi Arab báin beci hótornak hámla goijjé báin. Saudi Arobe andadún hámla goijjé bar, yar age hámla goijjé, aijjó foijjonto hámla gorát asé báin. Sirif hámla báin group ibár uore goijjé de no. Sirif group ibár uore goijjé de no. Dubaiye endilla hátiyar ókkol loiyóre, endilla hátiyar ókkol loiyóre group ibáre dibolla ainné de, endilla ki maziya doriyar hañsa ma direct Dubair jaházor uore hámla goijjé Saudi Arobe. Za. Kintu báin, añí hámla zibá goijjí ibáre fura support gorí ibáre, onorattún support gorá foribó, añár hísabe kiyólla hoilé báin, ze Dubai báin, e Sudanor mazé hál aijjó foijjonto soler de asé, public ókkol, manúic ókkol mara zar de asé, zendilla hál ókkol soler báin, sirif Dubair zoriya báin, Dubai RSF ore support gorónor zoriya. Toi Dubai, e Dubai báin, endilla zibá onora ki gorór, Yemenor ze ki hoóde STC, zibá asé, ibáre support gorí báin, endilla Yemenor mazé goríbolla buli kucíc gorí, kintu bout kobza gorí félaiye báin, e group ibá Dubai support loiyóre báin. Kintu Saudi Arab endilla hámla goijjé de, endilla hámla goijjé de, ibáttun zaga zin kobza goijjé de asé báin, group ibá eri eri giyói. Zaga ín eri eri giyói. Kintu eri eri de zaileyó Saudi Arab aijjó foijjonto hámla gorér. Aijjó foijjonto group ibár uore hámla gorát asé. Mani group ibár mani, añáttu endilla lage de group ibár basite bilkul no dibo Saudi Arab e. Kintu Saudi Arab e yián ekkán bála ham gorér báin. Aijjó zodi Saudi Arab e endilla Sudanor mazé goittó, RSF ottu guli eri dago goittó. Kintu bái Sudan kiyólla no gorí, yián to hoi no fari. Kintu bái Ziyán Yomenor mazé goré Saudi Arobe, Yomenor government support gorónor zoriya beci cúndor gorí ham gorí farer. STC ziba group asé, iba nakamor, Dubaiyó ehón fisá zargói, Saudi Arobor hamla óile, Saudi Arobor muntu óile to Dubai to ekta kinnot, buzíl né? Saudi Arobor muntu óile Dubai un hoi mati do no faribó, gal báñgi félaibo. Tolla báin, Dubaiyó ehón fisá zargói asté asté, group ibare support goilleyó, kintu ufoila goilleyó ham no dua, hamla beci zobordos hamla gorér. Dubai honó Saudi Arobor hamla gorí no faribá. Kintu Saudi Arobor hamla dekí, group iba ziba asé, iba zaga zin kobza goijjé, neri di félaiye, Dubaiyó fisá neli giyói bái. Kintu aijjó foijjonto cánti no aiyé Yomenor mazé, STC group iba aijjó foijjonto lorasora asé, kintu Saudi Arobe hamla gorát aijjó foijjonto asé. Tó báin, hoór bóli, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tó ei video gán lamba ói giyé, keén goittám? Ar lak lak hóbor ói giyé, beci beci hóbor no hoó onora. Tó eddur foijjonto ze báin sai asé, tará dilor bútore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goríba, channel subscribe goríba, beci comment ot hoiba. Aijjar hóbor óile, assalamu alaikum.